Bueno, vamos a Tsipras entonces. Vamos a la entrevista, dale. Vamos. Estamos con Alexis Tsipras, fue el último candidato a primer ministro por la coalición de izquierda radical Syriza en las elecciones en junio. Hemos hablado mucho de la situación política, económica, de la crisis en Grecia. Gracias por estar con nosotros, realmente un lujo que haya podido venir a la Argentina. Y además sabemos que la gira esta que está haciendo por América Latina es muy importante para usted. La pregunta es, ¿por qué decidió venir a América Latina? ¿Qué es lo que lo atrae de América Latina pensando en una realidad que a priori puede ser tan diferente a la de Grecia? Είναι ένα ταξίδι που είχε έναν ιδιαίτερο συμβολισμό για μας. Βρισκόμαστε σε μια χώρα που πριν από μια δεκαετία βρέθηκε και αυτή στο μάτι του κυκλώνα. Ο λαός της υπέφερε εξαιτίας των πολιτικών του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου που τον οδήγησαν στη χρεοκοπία. Όμως αυτός ο λαός κατάφερε να σταθεί στα πόδια του, να αντισταθεί και να ξεπεράσει την κρίση με αξιοπρέπεια. Και βρέθηκε μια κυβέρνηση που κατάφερε να εφαρμόσει μια αντινεοφιλελεύθερη πολιτική κόντρα στο ρεύμα και οδήγησε τη χώρα στην ανάπτυξη και στην έξοδο από την κρίση. Άρα λοιπόν για μας σημασία έχει το παράδειγμα, το συμβολικό παράδειγμα, να δείξουμε στον ελληνικό λαό ότι δεν ισχύει αυτό που λένε η σημερινή κυβέρνηση, ότι δεν υπάρχει εναλλακτικός δρόμος. Πάντοτε, όταν βρίσκεσαι σε αδιέξοδο, υπάρχει εναλλακτικός δρόμος. Una de las características principales de la crisis que nosotros tuvimos en Argentina y en América del Sur fue justamente que se pulverizaron los partidos políticos tradicionales y también los sindicatos. Yo quería saber cuál es la situación de Grecia actualmente respecto de esos puntos, los partidos políticos tradicionales y los sindicatos. Όπου είχε επέμβει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο με αυτή τη βάρβαρη πολιτική, διέλυσε, κατακερμάτισε την οικονομική, κοινωνική και την πολιτική ζωή. Έτσι λοιπόν στην Ελλάδα σήμερα βιώνουμε με επώδυνο τρόπο αυτό που εγώ συνηθίζω να ονομάζω λατινοαμερικανοποίηση της πολιτικής και κοινωνικής ζωής. Και τι εννοώ? Ότι έχουμε πολύ μεγάλες και έντονες αντιθέσεις στην κοινωνία αλλά και στην πολιτική ζωή. Διαμορφώνονται δύο μπλοκ δυνάμεων, αυτοί που υποστηρίζουν ή ανέχονται αυτή τη βάρβαρη πολιτική ως μονόδρομο και αυτοί που την πολεμάνε. Επιπλέον ο μετασχηματισμός της σοσιαλδημοκρατίας, η μεταμόρφωση της σοσιαλδημοκρατίας σε μια νεοφιλελεύθερη δύναμη έχει αφήσει πάρα πολύ κενό χώρο προκειμένου μια νέα αριστερά να εκφράσει το κοινωνικό κενό, τις κοινωνικές κατηγορίες που έχει πάψει πια η σοσιαλδημοκρατία να εκπροσωπεί. Ahora, en el caso específico de Grecia, o más en Europa, porque uno piensa en Europa, piensa en el euro, una moneda fuerte, países con larga historia, Grecia con el turismo. ¿Cómo se nota la magnitud de la crisis en Grecia? ¿Cómo le explica a usted a alguien que está en América Latina que hoy Grecia está en una crisis similar a la que vivieron algunos países latinoamericanos? Νομίζω ότι θα ήταν δύσκολο να εξηγήσω σε έναν Λατινοαμερικάνο, διότι στην Ελλάδα εδώ και 2,5 χρόνια δίνουν τα ίδια λιγμένα φάρμακα που δώσανε σε εσάς το 2001 και σας οδήγησαν στην καταστροφή. Αυτό που λέμε ότι το φάρμακο, η νεοφιλελεύθερη συνταγή δηλαδή, έχει κάνει τον ασθενή χειρότερα από τη ίδια η ασθένεια. Και αντί να καταλάβουν ότι ο ασθενής έχει οδηγηθεί σε κόμμα και να αλλάξουν το φάρμακο, αυτοί αυξάνουν τη δόση του φαρμάκου. Όταν μπήκαμε στην Τρόικα, στην υποστήριξη της Τρόικας και του IMF και της Ευρωπαϊκής Ένωσης Κεντρικής Τράπεζας, είχαμε ένα χρέος 120% του ΑΕΠ. Μετά από 2,5 χρόνια σκληρής εφαρμογής λιτότητας, το χρέος μας έχει φτάσει στο 170% του ΑΕΠ και σε ένα χρόνο θα είναι 190% του ΑΕΠ. Άρα εκτός από βάρβαρη αυτή η πολιτική, είναι και απολύτως αναποτελεσματική. Και επειδή έχετε πρόσφατη την εμπειρία που σας άφησε το IMF εδώ στην Αργεντινή, πρέπει απλά να σας πω ότι η ανεργία στην Ελλάδα είναι στο 26%, στους νέους ανθρώπους είναι πάνω από 50% και 1 στους 3 Έλληνες ζουν πλέον κάτω από το όριο της φτώχειας. Justamente por eso, esa magnitud de la crisis, yo quería hacerle una pregunta sobre Amanecer Dorado.
En América Latina la mayoría digamos, la salida de la crisis, en la mayoría de los casos, ha sido hacia la izquierda, pero la experiencia indica que Europa muchas veces no sigue esa experiencia hacia la izquierda, sino todo por el contrario hacia la derecha, hacia actitudes más xenófobas. Me gustaría saber de Nuevo Amanecer, de Amanecer Dorado, para explicarle al público argentino qué características tiene y qué público, qué sector de la sociedad sigue a este partido. Οι κοινωνίες είναι σαν τα χημικά διαλύματα. Υπάρχει ένα όριο βρασμού. Αυτό το όριο το έχει ξεπεράσει η ελληνική κοινωνία με αυτά τα νούμερα που σας είπα πιο πριν, με αυτούς τους δείκτες που σας ανέφερα. Έτσι λοιπόν και στην Ελλάδα τώρα, όπως συνέβη και στη δημοκρατία της Βαϊμάρης πριν από πάρα πολλά χρόνια, στη Γερμανία, έχουμε εξαιτίας αυτής της πολιτικής της βάρβαρης την άνοδο της ακροδεξιάς και του φασισμού. Στη δημοκρατία της Βαϊμάρης δεν είχαν το μνημόνιο που έχουν στην Ελλάδα, είχαν όμως μια εξίσου βαριά συνθήκη, τη συμφωνία των Βερσαλιών, που οδήγησε τον γερμανικό λαό τότε στην εξαθλίωση και δημιούργησε τις προϋποθέσεις να εκολαφθεί το αυγό του φιδιού που αργότερα είχε αυτές τις καταστροφικές συνέπειες για την ανθρωπότητα. Άρα πρέπει να γίνουμε σοφότεροι και να μην κάνουμε το ίδιο λάθος στην Ευρώπη. Η Χρυσή Αυγή στην Ελλάδα βρίσκει έδαφος επειδή παριστάνει την αντισυστημική δύναμη και ιδιαίτερα στο χαμηλού μορφωτικού επίπεδου πολίτες όπου απευθύνεται και δεν έχουν γνώση της ιστορίας, μπορεί να δημιουργεί την αίσθηση ότι είναι μια δύναμη που με ιδιαίτερο δυναμισμό αντιμάχεται το σύστημα. Όμως είναι ψέμα. Οι νεοναζί στην Ελλάδα, όπως και παντού, δεν είναι αντισυστημικοί. Είναι το μακρύ χέρι του συστήματος. Ahora, retomando la pregunta de Telma, a diferencia de otros países en Europa frente a la crisis, ustedes lograron crecer. ¿Cómo se explica el fenómeno de Syriza, que de un 4% hace muy pocos años atrás, ahora son el principal partido en el Parlamento de oposición, estuvieron a punto de ganar las últimas elecciones y muchos dicen que usted va a ser el próximo primer ministro de Grecia? Hay como una sana envidia hacia Syriza en el resto de la izquierda en Europa. ¿Cómo lo lograron? Νομίζω ότι το φαινόμενο ΣΥΡΙΖΑ εξηγείται. Και εξηγείται βάσει των δυσμενών κοινωνικών συνθήκων που υπάρχουν στην Ελλάδα τα τελευταία 2,5 χρόνια. Εμείς δεν κάναμε τίποτα άλλο από το να πούμε στον κόσμο το πολύ απλό πράγμα. Ότι η νέα διαχωριστική γραμμή είναι το μνημόνιο. Και ότι εμείς θέλουμε την ψήφο του κόσμου όχι απλά για να κάνουμε αντίσταση και αντιπολίτευση, αλλά για να δημιουργήσουμε μια κυβέρνηση συνασπισμού με όλες τις δυνάμεις που αντιμάχονται το μνημόνιο, για να καταργήσουμε τη λιτότητα και να αλλάξουμε τη ζωή των πολιτών και την καθημερινότητά τους. Επίσης, σε μια εποχή κατακερματισμού και πολυδιάσπασης της αριστεράς, εμείς μιλήσαμε για την ανάγκη της ενότητας. Της ενότητας μέσα από τη διαφορετικότητα. Και ταυτόχρονα ασκήσαμε μια πολύ σκληρή αντιπολίτευση μέσα στη Βουλή, αλλά και έξω από τη Βουλή, στο κοινωνικό πεδίο, δεν διστάσαμε να υποστηρίξουμε τα αυθόρμητα κοινωνικά κινήματα των αγανακτισμένων, χωρίς διάθεση να τα καθοδηγήσουμε, αλλά απλά να τα υποστηρίξουμε. Έτσι ο ΣΥΡΙΖΑ, από μια παράταξη, από ένα κόμμα της ριζοσπαστικής αριστεράς, έχει γίνει σήμερα η παράταξη εκείνη στην οποία βασίζουν τις προσδοκίες και τις ελπίδες τους όχι μόνο οι αριστεροί, αλλά και πολλοί πολίτες που ήταν στην κάλπη της δεξιάς ή του ΠΑΣΟΚ και τώρα επαναπροσδιορίζουν την πολιτική του συνείδηση με βάση τα κοινωνικά τους βιώματα. Es interesante cómo la izquierda en algunos países europeos tiene fuerza, pero en la mayoría no, porque de hecho Syriza es un fenómeno particular y crecen los partidos de extrema derecha, a diferencia de América Latina, donde los partidos de extrema derecha hoy por hoy tienen muy poca presencia. Habría que tal vez analizar qué pasó con los partidos militares, como se los llamaba en un momento, a las Fuerzas Armadas que tomaban el poder, pero que también pasó en Grecia. Y cómo las respuestas son diferentes, porque en Italia tenemos centroizquierda que ahora puede llegar a acceder al poder si gana las elecciones, que no va a ser muy diferente de lo que hay.
En España el Partido Socialdemócrata, o sea, el PSOE, que está bastante desintegrado, no hay una fuerza que aparece. Creo que me parece a mí que fuera de Grecia, solamente en Portugal hay una izquierda radical importante. Eso es lo que te iba a decir, en el proceso de acá, de América Latina, no hay un socialismo o una centroizquierda como el PSOE que, digamos, abandonó sus banderas y se encolumnó tras las banderas de la economía de mercado. Claro, no gobernaron de la misma manera, ¿verdad? No existe como partido el Partido Socialista acá. Digamos. Sí, como corriente política en América como Latina, fuerte, la socialdemocracia. Fuerte, capaz de estar en el poder, como en el caso de Europa, digamos. Me parece que en ese sentido no son comparables, ¿no? Sí, los partidos políticos europeos con los de América Latina. Y el fenómeno que nosotros vimos acá, después de la crisis, es justamente la aparición de líderes, de alguna manera, outsiders o diferentes. Justamente Hugo Chávez, Evo Morales, Rafael Correa, no venían de la tradición, de un partido tradicional, sino que emergieron de la implosión de los partidos políticos tradicionales, ¿no? O sea, sí, de todas formas, no deja de ser sorprendente esta referenciación de esta izquierda europea en América Latina, ¿no? Y a partir de una lectura histórica como el caso de Syriza, bueno, también en el caso de Mélenchon en Francia. Sí. Digamos, pero esa se refiere más referencia... a lo económico, me parece, ¿no? Que a sí, bueno, es que ponen el eje, me parece, en la lectura histórica del momento en lo económico, porque es un poco lo que le encuentran ahí la explicación del fenómeno y la evolución y las similitudes que puede tener. Y más decir, allá que en otros aspectos... las políticas contracíclicas funcionan, miren, ¿no? Sería un poco eso también. Y estas políticas llevan a este otro, con otro rumbo, este otro destino. Recordemos que Alexis Tsipras vino a la Argentina con parte de lo que sería su gabinete en las sombras, que estuvieron también en Brasil, que tuvieron muchos encuentros con ministros aquí y en Brasil, que en Brasil se encontraron también con Dilma Rousseff, con Lula da Silva, y está claro que el viaje que hicieron es para aprender de estas experiencias, porque el objetivo de ellos es gobernar, no ser oposición ad eternum. Manifestaba eso, esto era un laboratorio riquísimo, según nos comentó, y además nos pidió mate, por eso lo vamos a ver en la segunda parte, que los invito a ver después de saludar a Félix y que nos diga si hay mensajes y si hay incógnitas. Hola, ¿qué tal? Muy buenos días. Sí, tenemos mensajes, muchísimos, al 0800-444-1777 y 4535-0709. También pueden comunicarse a través de la red social Facebook. Yo veo Visión 7 Internacional y Visión 7 Internacional. Estamos en vivo, 12:49, 32 grados, 6 décimas la sensación térmica en la capital federal. Y como hacemos habitualmente en nuestro espacio, viene la incógnita de hoy. Que todos los televidentes se suman y empiezan a llamar de norte a sur y de este a oeste. Aquí está nuestro personaje, el que hoy queremos saber su nombre. Nació en 1947 en el seno de una acomodada familia musulmana, con fuertes raíces británicas. ¿A quién nos estamos refiriendo? 0800-444-1777 y 4535-0709. Primera pausa en Visión 7 Internacional y le adelantamos los temas que vamos a desarrollar en los próximos bloques. Colonialismo hoy. Con características similares a las de los antiguos imperios, las potencias siguen manteniendo enclaves coloniales sometidos a una población cercana a los 2 millones de personas. Además, Grecia tras los pasos de Argentina. Segunda parte de la entrevista exclusiva de Visión 7 Internacional con Alexis Tsipras, el difícil escenario local y regional en la mirada del líder de Syriza, la coalición de izquierda radical griega. Todo esto y mucho más se lo contamos luego de la pausa, aquí en Visión 7 Internacional.